Ruáingga báiyain, no dhoraiyum, ar hoto din añára racon háiyum, Arkanoré hoótte. Assalamu alaikum warahmatullah. Onorálla de asé aziya ar uggúa video loi añí házir óiyi. Aziya de asé e video mazé onoráre uggúa báiyolló forisito gorá diyum, zibáre niki añára social media mazé sini. Rohel Khan buli hoi uggúa bái, uggúa sóñço añárar Rohingya bái, zibáye bicí cúndor cúndor rap song ókkol mare. Añáttu nizottú yó cúndor lage kúbi bái íbar gan, onorá yó bicí báke saiyón de tákibo. Tóile aziya de asé íballa uggúa añí video banair, onorá de asé saiba. Onoráre añí yánti screen ot video deháir, onorá de asé age ekku video de asé soón. Ruáingga báiyain, no dhoraiyum, ar hoto din añára racon háiyum, Arkanoré hoótte añára faiyum. Ya, ó báiyain, dinot mazé lage añár monnan bor bor, raite lage dhor. Binna gúmottún uçí fúni maramarir hóbor, tuáñrattú nái niki? Ó báiyain sófor, maramari fúni añí fottí din hóbor, no diyó maa boinor uzu nozor. Ó Junaid bái, tui itaráre ki hoór? Ya bro, sóbor goró aijja, Bormat zaile ói zaiboi beggún ek faijja. Ya bro, aró fúno, Ruáinggar loi no goijjó therái, Ruáinggare ze maribó, te moribó, serai, serai. Dhorai, dhorai, ya. Ruáingga, Ruáingga, Ruáinggalla bóli, hoduggún báiyain zargói mori, onorá no báfor ek nagori, beca beci báiyain mori zargói thokkor thokkor gorí. No news, only confused. Aró kissú fúni báiyain, no goijjó kúnakúni, ói zargói fúnafúni, beggún ek dol boni, Ruáinggar hoctó beggúne zani, ói zaigói ettefak, Ruáinggattú asé dhoóñr dhoóñr bák. Ya. Añára óilam Ruáingga koum, añárar mare dum dum, ibá hondilla koum, zargói Ruáinggar raitor gúm, duniyar manúic añára fúni kiyólla añára engori hani, Ruáinggar hoctó añára zani, guccáre añára faní gorí, Ruáinggare thani thani mari félar rosule bani. So, onorá de asé fúinnon, e Rohel Khan bái ibáye de asé beca beci rap song ókkol maijjé. Éçe bútottu de asé añí onoráre uggúa ehón screen ot fúnaiyí, zibá Ruáingga hotár mazé maijjé. So, ibáre de asé añáttu honó dóronor buzái dibar kissú nái. Onorá de asé beggúne buijjón, kiyólla Ruáingga hotát hoiyé hísabe. So, Rohel Khan bái ibáye rap song ore mare de ín de asé añáttu kúbi beci cúndor lage. Te uggúa sóñço bái, ibá de asé ehón acá gorí añí social media toróloi zeddúr siní ibáre, ibá uggúa Kayapuri eskulor student. Hoito e bosór 9 class pass goijjé fálla ibá maybe. So, añárattú bái ibáre kúbi mani uskai dibar hotá. Ibáye ze hassánot laimmé rap song maribálla, añárattú sob somoi bái ibáre yíanor mazé encouragement gorá foribó. Kiyólla hoilé ibáttu hassí yíanon goittí aró willing táke fán. Yá zodi se añí zaiyaré, eibar video mazé zodi se bad comment ókkol mari giyé de óite gile bái ibáttu honódin hassí yían goittó mon no hoibó. Hás gorí añárar community r kissú báiyain ókkol asé de, honó ekzon ekkán zodi se honó ekkán ham goittó saá de óite gile, ibáre toddí yíanot zai aró goittó mone hoó fán gorí encouragement goríbo, toddé yían no gorí de asé ítara aró zaiyaré video mazé bad comment ókkol mare goi. Te yíanolla bóli zará ham goré ítarattú mone no hoó direct hassí yían goríballa. Te hás gorí onorá báiyain ziíne hassín gorón, onoráre de asé añí request gorí de, onorá Allar waste hassín ki no goríban, no goríban. Hás gorí zibá Rohel Khan bái asé, Rohel Khan bái, hás gorí one ziyán journey cúru goijjón, yíanor mazé one continue tákon. Rap song ókkol marat, don't worry brother, inshallah, keep up the good work, Ro community. We are always with you, Rohel Khan bái. Kiyólla hoilé ítarattú de asé hassí yían goittó mone hoó fán. Uggúa báiye zodi se photography r ham goródde óite gile, íba ekkán photography sóbi tuillé. Yían zodi se añí cúndor no hoó hoi comment goródde óite gile, íbattú hassí yían goittó mone no hoibó. Añí zodi se íbar ekkán cúndor gorí comment goródde óite gile, íbattú aró hassí yíanor uzu mon tákibo. Yíanolla bóli añára ze báiyain nine ham goré social media t, únore de asé añárattú must be support gorá foribó, ar ítaralla, ítarare sob somoi uskai diya foribó, hassí yían goré fán. So, onorá de asé yíanti side ot ekkán screenshot dahái añí, ibá de asé Rohingya music video bóli hoi uggúa page asé, Rohel Khan báiyor, onorá de asé follow no gorón de óite gile ehón zai page ore follow gorí don. Tóile hás gorí aziyar video de asé añí yíanolla banaiyí, onorá zodi se video ttú honó ekkán mistake fai tákon de óite gile kindly añáre ki gorí diban, maf gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.